Foufoun ne'e, avó lori mai ne'e fuuk naruk para mate. Ne'ebé agora ami sei trabalha. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.